Uill, tha mi a-nis ann am Baile Rob Roy ann an Glaschu. Tha mi ri taobh a charraig Uilleam Wallace. Seo an làrach far an do ghlac na Sasannaich e, agus tha leisgeul ann gu bheil e fhathast a' dol air an àite seo. Gabhaibh mo chùis! Ò, dè tha thu, ò, ciamar a tha sibh, am faigh mi beagan deoch? A-mach à seo! A-mach à seo! Hello, ciamar a tha sibh agus fàilte gu Ainmean Àite. Tha sinn a-nis ann an Cathair Ceann Tulaich. Ma tha Beurla Ghallda agad, saoilidh tu gu bheil an t-ainm Cathair Ceann Tulaich a' ciallachadh rud mu dheidhinn an circ agus an loch, ach chan eil sin an fhìrinn idir. Tha Cathair Ceann Tulaich a' ciallachadh cathair ceann tulach, no the chair and settlement at the head of the ridge. Tha sinn faisg air a' mhullach aig Cathair Ceann Tulaich. So, bidh mi an sin ann am mionaid no dhà. Tha mi a-nis aig mullach Cathair Ceann Tulaich. A-rithist, agus sin e bho Cathair Ceann Tulaich. An ath-sheachdain, bidh sinn anns a' Bhaile Bhòid, air an Eilean Bhòid. Tìoraidh an-dràsta. Ah, peitich mi! Seo pìos aran bhon a' chraobh sin. Tha e gu math blasta. Agus an seo, tha iad ag ràdh gur e plain bread a th' ann ann an Glaschu. Ach, agus cuid eile a' cumail a-mach gur e square bread, ged nach eil ceàrnag ann idir. Craobh aran. Agus fiù 's naan bread, aran naan, air a' chraobh seo. Mise san eilean mo chridhe, eilean mo ghràidh far an d' fhàrraich e mi. Nach robh mise san eilean mo chridhe, eilean nam buadh beann àrd. Tha mi ag iarraidh ìm is càise, tha mi ag iarraidh ìm, tha mi ag iarraidh ìm is càise, tha mi. Oh, darling Ally, the little spider. Fàilte chun an aimsir. Chan eil fhios agam far a bheil mi leis a' mhap seo. Tionndaidh bunoscionn e. Ò, tha sin nas fheàrr. Tha fhios agam far a bheil mi a-nis. Uill, tha gaoth làidir a' tighinn a-steach bhon iar, agus tha seo deagh naidheachd airson tuathanas gaoithe. Ach tha plana aig an riaghaltas ann an Lunnainn ge-tà, barrachd stèisean cumhachd niùclasach a thogail air feadh an dùthcha. Ach tha plana aig an riaghaltas ann an Dùn Èideann stad a chur orra. Ò, smashing. Agus bidh an ath latha math sa Chèitean. Tha mi riamh san latha an-diugh. 'S e Scottie Dòmhnallach taobh a-muigh a' Phàlas Bhuckingham.